Oh iya, bos tanya. Udah datang menjawab tena anak sudah jumpa sudah. Mangkellu. Bola. Wah, latihan penalti pula, Pak. Latihan penalti pula.